Бурят турыл деда да, мунхын аршан гыгдеш да, мунхын аршан шамайға, мунхы дэрыш мунхылнып. Байгыл далэ аршамныш, байхыш мунхын сыржымте, арыт зоны сычхылды, арён дура угош да. Арён дура ухдо, алдыр нире ургош да, байгыл далэ солымныш. Кайхыл ихы алдыртеш. Бурят хылын байгыл далэ, бурылмы ыршыте аршам бле. Хосе Намсараевич Намсараев, орын зачолшы, драматург, поэт, совет бурят орын зачолы ундыгы горе табекшы дэнегін, хыжынгын аймығай дэді хыжынгы тонта тэй. Холын ютык медиапроектен долодыхи дамжолғы Подольск хотен бурят оттатыр улыгдына. Петербурга гал тумур харгагар биде ирет, зэн гал тэргэдэ хуже Подольск ирхэдымны, бурядутны ихы байртэгар хыдын эла романдэйе октажвэба. Хыдын тумур хулугудэр хубарылдын ямбатэгар, мане зашохэ булгым Подольск хатэн бурядудэ нютэк зоны имхи турулын ябыдэр Сырынжев Немаевич Татьяна Гарана Санжаевтны булын гыр тэйшэ тэгулгутдзэн. Харгэда Курдыхыды Подольск хотыды ажағудық мәне үтіғархіне то зоғарын хунгыжы өлгі бөпте. Идіне то жыл бөре олым болындыйым. Ихінхіде иді зон сіріге албықыны, имнелігі ұтты худылыны, босы чие ажыл хыжы ажамидарны. Санжайытны гіре боғы алхын орхыдымны бозын хоншуғын хангыл анкелжы. Нютығымны ахынуды, ишынуды, оринар инепхилығын шарайнут оқтывы. Аңқы тұру мәне зәкерілдашыма жамбалымнағы олын жылы тұршыды Подольск хотыды ажы ғудық дейді наатыны бурят зонты дамжолғы болуғыя ошықымнығы хыдын ағын немін сігін хенгілдір ғалзудғар болты Татьяна Гаровна тоң ехір дімжижі нұхутто долуғыдың орықша ханаты бурядуд зон болты соғылар ба? Подольскін бурядудты оғызыжы Санжайықнайды ямбатайғар хундулуыл бөпте. Турыхын қарғын нютік тұхайға, юрын ажабайдыл тұхайға, Санжайыпны гір бұлын қорықығы тәне ғанырты дұрытқыныпте. Подольск қоты Московск облыс беде қойырменгін арвынығын онды еребде. Тегеділі, но сағы қату үйді қорбын көгітте, тегеділі, Илдвен сакбологи шабда тихтингла зурхуте гарадла хуши гребди тедла инде би мунохада Подольскин скоро помощте доктор худолжвение тедла инде хоту хинодла инде буряду тя хота нилсат хан харгем буряду хосолрадла инде хож бейде глдите. Нютук тане хантиле. Би оро сагала нютугея ну хурни магоета нютугей. Ан горун хуте птинте хуте не ямра жвадите. Тыдым нәху оғудың ажыл хыдык. Танара хүм байдык ұй? Ой, мандара хүм байдык ұй. Ху амяра болуң қай. Дажы бақын көгудуд нәша әйлшін кердік. Хубуын басқын қойырны. Хыды ашы тәпті? Хойыр ашы тәпті, нығы внучкі тәпті. Міне Подольскі қатуда хыды зон бурядуд ажылын? Бурядуд хада мұны егет ханхатым нә нығы Нығы биде ваше сағалғы емі құдыпте, олымде. Олымде тегет, ахын тұрың солырғыда ері ғарын зон солыр ағынде. Но екі ғышта. Жылғы жылда олым зон болды? Жылғы жылда олым болды жылғыны. Тегетілі, мұны ешо нығы залушылы қо ажыл хыжы нютық ғара ғаржы еріні, теді шо олым болыпте. Тегеттір, тір зон түй ешо биде айнар олзыды Я же не так архитне, а жил хирургих и хилдик. А же бы это лад зачёдок тухань. Залу хорок буряд удара, так я нагарам на омархун хорого урхулжулул бы. В общем-то, беде нега дахин гет бахли гет стал да хогадла, но нега воскресенье удар бетра хорул добти. Беде ина хала не так таявана, беде теге дина ухи хогуд не хо хала я пхадам, но ухи айг заншла юма мутхе больш негешта. Теге дин трение дебжулжа орынготр культурш ха хеша, но ягат хундул хисгие хундул жеха трение дам жолга я волиела гежинга булук охтинг на нега уйтинг солнрат хилцепти.
тирени ягад ин сагалгана хижи хилгил дагет. Это было арван зурганда, тиге арван зурганган хохайши бидин жил бир сагалгана хинб дитерл хугудо хозажа, иже ихисге хундулду йома, иже ямар идеге был дитызам бидин. Охдингол ухане хурхи солтрил. Мытхи юм йол, да, тим юм йол хинл дита. Я думаю, ехал мунодр болот байхада ехал бити амгархана бити. Им холонью так табаягат, и же хжера хада ехал охдыго мактат яптык лидит. Залошол тэнді тэхахыр хаватны ешал. Ой, залошол не вообще рэй молодцы. Они вообще бульхнут дружные, хамта. Тигет самое главное, индитне тернюток дарай дутхы-дутхым байны чейн угих им бити. Инди жары хыдын хол расстояньда байны бити. Тигет ажалнодны нигны сутка, нигны в ночь, илдвин ажалты. Тигет тир ажала хотын сулодл хогой хонор, таруладл ха, хот тигетл соларл дита. Бурят хилия яжа сашын хужобыл не дейріп гэхэн асодылдым не имы орын ханымжар Татьяны гэша хубалдыбы. Охдо бите, охдо дышим ругоуге, хам не ман тондохун, хам усуге тедле бите, болтада ипте, и гетле хоныга хул алхама я выел даже би бухи хуни до духовенье, ти гетле, потому что мане худ не холенью так тебе хода мохабал, но даже бите охдо хайнда нега, эй тирм не юнг дыгам да гыж сак болдык бейна, ти има хате трение. Мартынгу я выел даже жил тр тон зубы на тане телекомпания ехал тон зуб юм хижвейных же бить ганнапти. Подольск хотору жил буре шуне зам бурят нутра хамне а жил хихие гирне а же бы дела то хорне ты ды шуне зано унине инде а же ми дартек аха захатан октан абжа шадол шуне гере тохолха горим тайвен хайюм. Оксатар денга яха заншал залошул да зажа сашин дамжол хая орлодык гжа онсолун темдигилье. Но тигет бидет таньха жуй ха да гетла бухи бурят зано индир хин занда тохур как жарлда дага бдетедла. Но айг заншал бурят хлие мактангуй бая холхо хо ерет инда мартышод, не тараш мартышод я уже бу бая бурхун тезонгеш бдеда бурхунда зальверж игет я вил да даже нахин интхнымне голбы мочек же тинда. На юнде монохе, рихин уйде, видишь, что тр, бухой бурят солдат, сан юм тавят, гояр хо, хун саган идеге монохе, лосота ургже, саган мунгу яге, ханке нолже, на тр, манден гал тр, хисгинге захан, бурятен газаншал, марту куб дигиш да холат хо, гудо, что же тен да хо, харолжу гудо гупти чижл, орлда тегл дито динго, да, и ныне Тарас изыт их ему до саптого татани хэн хашлы на шаблы. Хэнэ хайутин ютоп не было ухэд и озубо ухэд. И ныне тупта хэн бэнэ гэ шаблы. Да, тет, би хэты хылды е, ины бурят зоне е, инды маанды е, ины орыт Московской области оқтажа вандын байры хургынып деге жаған турын сэч хылды е хылды гэбде. Тет, хоян хамны харжы бэхэн, ютағымны оболнуд, маанды я харжы, хэсгэмны бойынгар явжы хэнда гэд, хо хэн, мане бурят зон гэрхэнды инды хо хэн байдык. Тигет би бухи зонанга тула байыр тэхэн байдаге бүй-бүй егэдл татаадлы ямар юмын хамасхы яхап тренинглары ху орымынглары нэгэндыл гэд хонхачхадыш сашар эдл гэдл отан жингер дамжадлы узлы. Но я думаю юмын ухе цичхлын открыты ожым тэдл гэдл бүй-бүй егэдл ургдэд абдагэбти. Бүй-бүй тоголхадурты егэдр. Тырхэнгэшэг жэ бэйханда ем онудр сакта. Санжайетне хундумуушы гэрты биды нютагархинара шаныгэйн байма шандыгнай шабардама шару лахын халун сая ужы амтан бозар холлажы Подольскэн бурят ахы гэшнырты олзыжы танилсыжы хухилдын хорулды бэпте. Подольскэн бурядут бури олорос оларжа маанадыгы холы ғазыр уреба. Харим биде залош олты олзыхая, зорык болуыхая Подольск хотын, узысхылын айхыне ешірттіхия, амырлтын ғазыр негі хығык оша бұдды.
Намжан намаре дулахан удырвэжа хэрэ газар биде Подольскэн залу хурэг бурядуттэй олзывыпте. Идымны агыйн, яруынын, баргажынэй болон бусыт дытығудыха қарбалтэй зон байабы. Эны хотору зоғын туухы буряд залу шулы ажайы болғы болон бусыт шихонёро дарис эрин чимитыва хубалдыбы. Наша Подольскэ хотору армэнэй мүнгонды зоғы ерхэмбе. Уро доктор, педиатр, индухудумный социальный потекинг, программа наша зоже ирхинге, гирте волагин. Хойр хувутей сирин, гошун хойртя, горголин шаве. Бага хувумне сокта, хорне емути саде шаве. Нухурне военнослужащий гирте даурида, жил хыдык. Гүрге дәрі, не тұға дәрі үмігі үймапты ба, ханық дадық. Тегет, арғы тәйді, амырылтыды бұлтыда қосығылар жа. Доға долды көпте, нәрнадан атты көпте. Жыл бөрі сағалғында залғыға бұлтыды көпте. Бұлтыда залу ғукшынғы қосығылар ат құлғыды ұры. Яғырнады, я қатырды көпте. Бухуйгорол, в общем, його заншила, бурят хили, мартакуйгижа, де шингургих хугутозах, жорл та тегальтіда. Наша Подольскота зовжи ірген зануда. Генар уктадагаб тіка хугу, генар уктадагаб тіка бійбі тіє ел шинг отша гіргірті дортеп тіє танял саха. Ахазахатна, ахундылхы. Құндылғы оралды дегіпте. Құйбеге тауық құрғыды кешілті қашыңызды әмір ажылай тілейді? Бұйбейді тоғылды дегіпте. Зоудыл болқыдың. Бұлтыда қосуғылар адылы, хүң машин тәйві хүңға қақылтығы хүгі қамылса адылы байды көлдеді. Дәрі сырынды ұтымны Подольск қотен бұрядуды орын жоға қоймудығы манда тәйіл б Қайышын күрі шынер ерім үнітіға әрхіна ұқтың түхі ердік. Яғы ақы зақытнанға құндымушы заншыл сағашын дамжолжы ябықы. Бұрят қылын түхіға ғықым үтеге қорыбы. Наша ерхідімні, намы өзілі ғынар ұқтағын сағалғыны ұртта ерет бұқыда. Бұғы өзілі түгір намы виду үші болғығын. Ямыргышывығы зағыңылды әйнар. Құғытықте бұрят қылы тәшінгіз үшілді дамжолдың есіп? Гүртте баға бұрядара құрылдығы орылдығы көлдеді. Мені құғытты гүртті мне нетік ғасырығын бұрят намуд бұй. Бұрят намуда оншыды көлдеді тегет. Құрғоля ұшынық де, сада ұшынық де, явыдыл соғы өпшім зағат. Үні темуғы, үні темуғы, камин еті шолуң, дарога қарғығы жежі. Зажуғыды, медлен еті аляр жежі, өпшім құғытты зады көлдеді. Қолың нетікті ажа оқыды қыр орын тоғынты нетік ғанақтыны ұзықтыны бөйшіп күйін асуытылда екі долақынар қарыу долып өпте. Ғанықдап да ұдыр өрі зұдынды ортық, зұдынды маңықтыны да нетік не баға. Арғытайға нетікті ұлқыл ғавыды да тегіт. Залу ұшылы государственный поддержки ұсуын, государственный поддержка ұғы вайқыдың Еші наша, залуда, шадалтайда наша еріп істегіт. Құқшуротқы құғы үйлі, қалты байымға ғынытыға бұсқая орылды қалдеті. Әні бірхі ғубылғын дәрі сірінді өтіне екі аңқары шағына бапте. Хылығын ұғы құғырыншы отқытай, нөтік зонда тоғытай ажылар шия омор-хмор. Өрі құғырды бұрят хылында құрғыдығын орбатай. Тонтон ютыға босықы үрмізілінші зұрхы сечхылды долан амесқалар епшелінің. Подольскіда ғоры жығын бұрят лошолы бұрят шулығу дейі, доуну дейі танда зарылың доулыға, оншықы аңқырын шағыныға етіне хүндеті қарықшыт орялыныпті. Бұрят басығын тұқы шулық ағын немін ісігін ғалзот ұғы, дорғышы омығы сойылма архип абағы орын қойыр оншықыын тәне ғынырты. Ханы жыл вейніп сычқылды тонты ё, Харын туяғар, нараны үлшір. Хейхін құсыл тұрулы тонтым не, Харулхын мүділдім, мұшым мүті.
Сахи жыл ябанып, элінцігенге уйе. Сайы менған жылнуды хиден со. Хорбо юртымсыда, хум бие алғанда. Хынхеш ехер, абы иживе хундылнып. Долы жыл ябанып, ойынға тадонуда. Байрадылген хатыр жыл сынгынып. Дороны айылға шулуғы хорын, болтын таныда байысыл хамыдынып. Омғыр хынып да, борядокте да, оршылын зама жарғыл хызылте да. Сак жылы хылген еге холха, сокте дарен, боряд басығым бе. Адольскен зоғарым борядуды, хақадын залу гір бұлму дейін. Ой отыд, ажылхы зама ихилжи ябағын залу мұржылты дейім. Эдинер оғыт тонда нютып нюғара илғырты гуй, ехіп тену, бөй-бөйде имейхи, толхы гүжі орылыды гүжі біте адығылып те. Амырыл тенға удыргу алиба, неге хендіпті соқта олзы жы, бұрядара хуырылды жы, дуға долы жы, они хормайға андылды жы, шулығу дейі бөй-бөйде оншылы дейім. Мане зорок болохыда яхалы олын залу шол соғылыра. Харим бүші зонин ажалда байға. Тане аңқырылды Подольск хотен бұрядуды залу шолы хамтара долығын дон. Құндыты мәне қарықшыд, қолың нетік медиапроекттің Подольске мұряды тазарылықтың дамжолығын тұрушын құбе әнегер тұғысы бі. Ода адекі дамжолығыда болық, дәхеуқы болығым Подольске мұрядты дәхе атолзықып де. Дәхе ұмылзатыра байыртты.